Tere tulemast, Urmas Reinsalu, Riigikogu riigieelarve erikontrolli komisjoni esimees. Autasustame teid Eesti Pensionäride Liidu poolt Eesti taasiseseisvumise päevale pühendatud märgil. Aitäh! Suur tänu ja see märk on mulle siiraks tunnustuseks ja ma soovin kõigile Pensionäride Ühenduste Liidu liikmetele, kõigile Eesti eakatele ilusat jõuluaega. Ja ma pean tunnistama, et kui liidu esimees Andres Ergma informeeris mind sellest algatusest, siis ma olin selles mõttes väga liigutatud, et see tabas just nimelt õigesse kohta. Sest Eesti vabanemine oli enne kõiki ju Eesti rahva töö ja pingutus ühiselt. Aga kuidagi nende pidustuste käigus, mis meil suvel oli, kippus see meelest ära minema ja kõneleti üksnes nendest, noh, kes olid toona juhtivas rollis. Ülem nõukogu, nõnda edasi, seal võeti haamri löök, võeti vastu. Aga selle taga oli ikkagi kogu rahva kaasaelamine pingutus. Seda kindlasti. Aga siirdub siis tänase päeva juurde 30 aasta tagusest ajast. Ja meie saime õnnitlus meili. Elektrilevit, kus oli öeldud, et rõõmurohkeid päevi ja hoolivaid pühi soovib elektrilevi. No meie muidugi vastasime selle ilusale pühade tervitusele ka, kirjutades, et teie poolt soovitud rõõmurohkeid päevi on pensionärid sunnitud tähistama pimedas, sest teie poolt edastatava elektri hind ei võimalda valgust alati sisse lülitada. Kas elektrilevi saab energialt alla indlust? Tähendab, ma pidan siin silmas siin Eesti energiat või kust muidu see piiritu entusiasm? Väga õige vastus sellile ju tegelikult praeguses kriisis iroonilisele õnnitlusele. Ja kui me meenutasime 30 aastat vanu aega, siis meelde tulevadki need ajad, ma arvan kõigile ka Pensionäride Ühenduste Liidu liikmetele, kus 92. aasta kevadel ma lugesin vanast riigi teatest, Tiit Vähi valitsus eraldas perekondadele mitu seda rubla, et hüppeline elukallidusega hakkama saada ja küttehinna tõusuda. Et me oleme paradoksina mõnes mõttes samas ajas tagasi. No jah, aga me tuletame veel meelde seda, et hästi tükk aega tagasi ka ju populariseeriti, et hakkaga kõik elektriga kütma, sest see on odav ja keskkonna sõbralik. Aga noh, natukse aja pärast ikkagi tekisid millegi pärast selle elektri juurde täiendavad maksud, siis see aktsiis, siis taastuvenergia tasu, siis pooditasu, käibemaks ja nii kaugele me siis oleme jõudnud praeguse hinnatasemele, mis see viimane kõige suurem või kõige kõrgem hind oli vist 1000 megavattist või? Ja tegemist on ju absurdse tasemega ja eriti ma usun kõik inimesi vihastab see, et öeldakse, et see ongi õiglane hind, et see on turu hind kujunas niimoodi selle turul välja. Et loomulikult ei ole tegemist ju mingi vaba ja osa turuloogikaga, vaid täieliku manipulatsiooni ja ebaloogikaga. Ja ma arvan, et me peame selle energiapoliitika roolirattal võtma nüüd kinni ja pöörama tugevalt ikkagi teises suunas, et inimestele mingisugustki stabiilsust pakkuda, seda vajavad ettevõtted, et nad ei pankrotti läheks, seda vajavad ju inimesed elukalliduse mõttes, et üldse otsaga hakkama saada. Ja ega see elektri hind, kaugkütte hind, me näeme juba ka seda, et pool sellest röögatust inflatsioonist, mis aset leiab, on seotud juba sellega, aga mis see tähendab novembri, kui inflatsioon võrreldes eelmise aastaga 8,8% tasemel, see tähendab seda, et pensionärid said detsembri kuus pension kantakse üle, aga tegelikult on sellest kääridega lõigatud ostujõumõttes, palju inimene jaksab osta 8% maha. No jah. Meil on ju ametlik statistika ütleb, et 41% vanemaealistest elab suhtelises vaesuses. Nüüd eile ma vaatasin televiisoris, oli interviu Narva värske linnapeaga, kes siis prognoosis, et neil tuleb vastu võtta valitsuse poolt kavandatava abiraha soovijate registreerimisega, neil tuleb tööle võtta kuskil 15 inimest täiendavalt ja nad arvestavad, et ainuüksi Narva linnas on vaja vastu võtta inimesi kuskil 16 kuni 20 000 ja ta arvas ka seda, et Narva inimesed üle harjunud veebiteel
neid avaldusi esitama. Nii et, et tõenäoliselt suurem jagu inimesi tulebki paberileht näpus. No, see näitab muidugi valitsuse kuidagi eriti ogarat mõttekäiku, et tervete linnade kaupa peavad inimesed hakkama kirjutama avaldusi, et taldelda nii öelda vaesusabi seoses olukorraga, kus meid ei ole tabanud katke, katastroof, sõjaolukord. Tegelikult majandusnumbrid ju riigis ja ühiskonnas ju kerkivad. Mida tuleks teha? Ja konkreetne ettepanek on, et me Eestis tuleb läbi viia elektrituru reform. Ja tuleb, ja milles see seisneb? Esiteks tuleks kehtestada elektrienergia universaalteenusena, see tähendab varustuse pakkumine peab olema tagatud. Praegu on meil postiteenus universaalteenus, et jõulukaarte saata ja fikseeritud tasemed, aga ilmselge on, et elekter on palju olulisem. Elektri, ilma elektrita ei ole võimalik meil funktsioneerida, majandusel inimestel funktsioneerida, ju sisuliselt loetud minuteid normaalselt. Ja kui on universaalteenusena see fikseeritud, tuleb seadusega öelda, et meie turgu valitsev ettevõtte Eesti Energia peab tagama väiketarbijatele, nii väike ettevõtjatele kui ka kõigile kodutarbijatele, kui nad seda soovivad, võimaluse saada siis börsi välist paketti ja sel, mille hinna kooskõlastab konkurentsiamet. Ja nagu ütles ka konkurentsiameti peadirektor, kui ma seda projekti talle tutvustasin, tema hinnangul on see teostatav Euroopa Liidu õigusega kooskõlas ja selle suurusjärk sellel elektrienergial, kui me praegu räägime hinnahüppetest 200, 300, 150 eurot, et kui tegelikult ka kompenseerida inimestele riigieelarvise eraldisena siis elektritootja kaudu need CO2 kvoodid, siis see tegelikult tähendaks suurusjärku 50 eurot megavatt, mis on, noh, me mäletame, et oli üle-eelmisel aastal 30 eurot, see oleks, kuna oma tootmis omakulu on kõrgem, on see veidi kõrgem, aga seda ei anna võrreldagi praeguse hullumeelse olukorraga, sest ega hinnad on kerkinud ka väga tugevalt regulatiivselt moonutatult, et meil CO2 saastad ühikud emissioonikaubanduse maksavad kinni kõik tarbijad. Ja. Seda ostavad sisust peavad tootjad ostma ja veel 21. Käesoleva aasta eelarvesse planeeris valitsus eelmise aasta lõpul 80 miljonit eurot seoses CO2 tonni hüppega, hinnahüppega, mille maksid kõik tarbijad võtsid oma taskust, on tegelikult laekub see aasta 200 miljonit ja järgmisel aastal prognoositakse juba ainuks Eesti Energia peab maksma üle 300 miljoni euro. See on täiesti hullumeelne ja sellel ei ole midagi vaba turumajandusega seoses. No jah, võib niimoodi öelda, nüüd siirduks veel korraks nende avalduste juurde tagasi, siis ma parafraseeriks Vestmani uulitsast, kes ütles, et sa tuled minu enda rahaga mu tütrele kossja, sest see raha, mida riik nüüd või valitsus tahab siis välja jagada abina, see on ju nende samade abisaajate raha tegelikult. Ja loomulikult. Ja küüniline on see, et tahetakse kogu rahvas, suur osa rahvas kirjutada taotlusavaldusi kindlaks määratud numbritega, palju siis on ülalpeetavaid ja see tekitab tohutu tohuva pohu, ma ennustan juba. Kus on, kes tegelikult elavad pere juures, kas on läheb sisse vara võõrandamise tulu, kõik see muu juurde ja see kokkuvõte tähendab seda, et ja ma tuletan meelde, et ega see vaesusabi, mida valitsus kavatseb välja maksta, see on ju mõeldud ainult paariks kuuks. See on mõeldud ju märtsi lõpuni üks. Ja siis öeldakse, siis me tõmbame pillid kotti, aga ebakompetentne või küüniline on see inimene, kes arvab, et kõrge hinnatasand ei jää meid saatma aastate perspektiivis, määramatu hinnatasand. Ja see tõttu on vaja prognoositavust. Ja kui ollakse selle börsiüli nii tohutud uhke, et see on tore, inimestele meeldib, siis tulekski inimestele nagu pensionireformis anda valiku vabadus. Kes tahab, on teises sambas, aga kes leiab, et on selle rahaga paremat teha või mingid muud praktilisi vajadusi, siis tegelikult on võimalik siit välja tulla. Kes tahab, on seal börsis, investeerib sinna nii öelda, aga kes soovib olla stabiilse elektripaketiga, on tulnud väljas. Teine küsimus puudutab muidugi elektri, maagaasi ja kaugkütte käibemaksu. Et need numbrid on sadu miljonid eurosid laekub seda käibemaksuga riigieelarvesse rohkem sellepärast, et hinnad on kerkinud ja loomulikult ütleb terve mõistus, et see raha, et pole mõtet tulla enda rahaga läbi toetuste kosja, vaid mõtet on langetada makse kõigile inimestele kogu rahvale, sest ega selles kriisis on kogu rahvas.
Ja aga mind huvitab veel see, eks ole, siiani ei ole sellest midagi räägitud, et tegelikult on nii, et üksi elavad pensionid võivad sattuda tõsistesse raskustesse ja neid võivad tekkida kevadeks ka juba maksuvõlad eluaseme kulude osas. Ja kuskile räägita seda, tõsi on vist, rahandusminister on midagi rääkinud, et jagage see kulu terve aasta peale ära, et siis läheb vähem, nagu korraga vaja vähem maksta, aga mind huvitab see, et kuidas siis need viivised, kuidas viivistega saab? Ei, rahandusminister on, ega rahandusminister ei ole ka loll. Miks rahandusminister soovitab inimestel jagada kulu 12 kuu peale ära? Väga lihtsa põhjusel. Mitte, et ta on hale inimestest, vaid ta mõtleb ärimehelikult sellele loogikale, et kui riik kompenseerib ainult järgmisel aastal jaanuarist kuni märtsini, selle kulu, mis on teatud innatasandist üles poole, kui inimene arvega läheb, kui ta nüüd jagab 12 kuu peale ära, siis on esimese 3 kuu kulu ju väiksem ja riigil on vähem kompenseerida. Ja loomulikult sellise loogikaga me saame aru, et ka need toetusmeetmed, mida 3 kuuks pakutakse, nendest jäävad ju lubatud numbritega välja ligi suur osa nendest 100 000 töötavast pensionärist, sest kui me räägime sellest loogikast, et kui võetakse seal sissetulekud aset seal 1000 euro kanti, nagu on lubatud. No et veel ei tea, eks ole, kõik see algab, võibolla saab siis selgeks ennem jaanuari keskpaiku, kui hakatakse neid avaldusi tegema, võibolla seks saab selgeks, aga praegu on need kõik niisugused ümargused, võibolla. Ja. No ma ütlesin, et minu soovitus valitsusel oli teha ühetaolised meetmed, kus inimesed ei peaks jooksma. Miks inimesed peavad jooksma? Et seda oleks võimalik ka tootjatele kompenseerida, et las raha liigub, paperid liigub, mitte inimesed ei pea paperitega liikuma. Aga ja eriti küüline on see, et kui meil on ju kriis väldanud kuid, valitsus võttis otsuse vastu, noh, ütleb, et ta muid maksualandusi ei toeta, aga ta toetab siis hästi selle nii-öelda taotluste alusele esitatava toetuskeemiga, aga nüüd meil koputavad uksele jõulud. Ja kui me räägime, et seda valitsuse loogikat, see on seotud just nimelt inimestega, kes on suhteles vaesuses, kes elavad otsaga ja tõenäoliselt nüüd see ots on katkenud. Et kuu on liiga pikk, aga mis see kuu lõpp täna tähendab? See tähendab ju pühad aega, see tähendab jõulukingitusi, see tähendab lähedastest hoolimist, veidike midagi ka jõululauale roogi. Aga valitsus ei ole suutnud seda meedet rakendada ja Tallinna linn näiteks ütleb, et me alustame avalduste vastu võtmist 15. jaanuarist, et lasevad ka õigeusu jõulud mööda. Ja mis on selles mõttes kummaline, et jah, avaldusi hakatakse menetlema. Ma küsisin rahandusministeeriumi ametnikelt, kas te siis, kui riigil on vaja midagi inimesed, kui seal tuleb kiiruskaamera trapp või nõnda edasi, 2 päevaga on nagu hiirse postkastis inimestel. Kuidas ei suudeta siis seda lahendada? Öeldi, aga nii on ka ametnikele mugavam. Sest muidu peaksid iga kuu ametnikud vaatama avaldusi läbi, aga kui ühe korraga esitada avaldused, on seda lihtsam menetada. Jah. No, jah. See on üks nendest probleemidest, mis meil on, aga teine asi on meil ju ka pidev probleem on ju koronaga. Ja mis selle mitte makroon, vaid omikron tüvega siis nüüd saab. Ma olen süstemaatiline Soome televisiooni vaataja ja eile Soome televisioonis esindisid seal spetsialistid, poliitikud ja nemad arutasid seda, et kuidas lähema paari 3 nädala jooksul vaktsineerida inimesed ära tõhustusdoosiga. Ja seal juba ettepanekud olid niisugused, et kutsuda tööle medtöötajates või pensionäridest medtöötajad, kasutada hambaarste ja leida 1500 uut vaktsineerijat ja nad on väga mures selle uue tüvega ja spetsialist ütles, et see on selge, et me ei jõua sellele nagu vastu panna, aga et me saame nende abinõudega tekitada niisuguse laug ja tõusu. Ja siis nad muidugi rääkisid ka sellest, et Soome kehtestab piirangud sissesõitjatele Taani, Norra, Rootsi, UK ja ei aita ainult tähendab selle koronapassi olemasolust, vaid igal juhul tehakse piiril test.
samaaegselt ma eile õhtul nägin ka intervjuud meie peaministriga, kes oli väga nördinud sellest, et miks ometi mõned riigid hakkavad piiranguid tegema. Et kas meil ei ole siis mingisugust muret selle uue tüve pärast või nagu ei saa aru sellest? Jaa, aga kindlasti on see käsitlus, mis on võibolla laiem käekiri valitsusel, kus kriiside puhul ei ole suudetud reaalselt ja adekvaatselt reageerida ja see kahju inimeste elude näol, kogu ühiskonna seiskumise näol on seda valusam. Ja me mäletame, ega see, me võime öelda, et see viirus tabab ju kõiki rahvaid ja see vastab ju tõele üle maakera, aga fakt on see, et osad riigid saavad sellega seakamat hakkama kui teised, et see, et me oleme sellel aastal kaks korda olnud maailma terve gloobuse, terve tead oleva tsivilisatsiooni kogu väikesüsteemis tasemel selle viiruse levikult esikohal, see on ikkagi saabunud objektiivselt tegemata jätmiste tulemusena. Ja õige osundus on sellele, et ka vaktsineerimise puhul riigikontroll tõi oma raportis ära, et see ei ole mitte niivõrd, et inimesed ei taha suure soosu vaktsineerida, aga see hiljaks jäämine vaktsineerimisega on seotud ikkagi juhtimise korraldamatuses. Ja ainuüksi tõhustusdoosi puhul, kui Eesti oleks käivitanud selle kõigile inimestele, me mäletame ju selle otsusega venitati, see öeldi, et ainult teatud gruppid esialgu, et siis tegelikult me kaotasime kuu aega, mis oleks tähendanud selles kriisis, 120 000 inimese kiiremat tõhustusdoosiga vaktsineerimist. Nii et loomulikult tuleb tegutseda, ma olen jahmunud, et kui mitmed riigid on võtnud ka ja langetanud näiteks eakatele kehtestanud, kõigile eakatele, ma arvan, see vahet ei tohi teha, oled sa vaktsineeritud või vaktsineerimata. Kui on inimene vaktsineeritud, siis näiteks tervisekaardi, kas ravimite või tervise toetuseks, eriti praegusel kriisial oleks seal ka praktiline väga suur otstarve. Et olgu ta 100 eurot sellises suurusjärgus, et inimesi positiivselt motiveerida, siis seda on jäigat valitsus keeldunud ja mis on ka tähelepanuväärne, et loomulikult ka piirangud, mis puutab testimist piiridel, seda on vajalik teha, sest need abinõud, mida teised riigid rakendavad, see aitab vastu pidada sellele viirusele, sest ega ka meie ei ole täna ju kuidagi sellest kolmandast lainest läbi, ka täna hommikul traagilised uudised, et on viis inimest surnud, et olgu, et haiglate koormus on nii-öelda langenud võrreldes kriitilise tasemega, aga kriis kestab ja iga päev surevad meie inimesed. No nagu ma eilsest selle Soome televisiooni saatest sain aru, et nendel on täpselt sama olukord, et nakatunute arv hakkab tõusma, aga haiglate koormus veel ei ole tõusnud. Nii et nad tahavad juba eos elimineerida osa sellest uue tüve mõjust. Aga noh, millegi pärast näitavad ka statistikanumbrit vist, et ütleme elanike arvu kohta on Soomes neid koronasurmasid umbes 4 korda vähem. Jaa, ja ka Soomes on ka absoluutnumbrites surmade arv madalam ja noh, viiruse läbi põdenud inimesi, keda on registreeritud, ehk keda testituna läbi põdenud. Eesti on siin jättes kõrvale selle asjaolu, et maailma tipu tasemel on protsendina siis miljonis elaniku ja rahvastiku kogumurud. Jättes kõrvale mõned eksootilised saareriigid. Eesti on ka maakera tasemel, need sisse arvates ka, on maakeras 10. riik maailmas. Et viirus läbi põdenud inimeste arvut juba teada olevad ja noh, kes on põdenud viirust kergemini, kes raskemini, aga sellel on tohutu hinnakoormus, noh, selles mõttes inimelu kvaliteedi mõttes, isegi kui on viirusest toibutud ja välja tulnud. No jah, nii et ma ei tea, kas siis peab hinge kinni hoidma, kui ei pea? No minu sõnum on olnud sellele, ma kirjutasin ka ajalehes sellest, et kriisid on juhtunud ja kriisi on juhitud paljudel juhtudel nagu viimaste kuude jooksul valitsuse tegevusest sõltumata. Kuidagi, ja meil on praegu majanduskriis, energiakriis, tervisekriis, julgeolekukriis. Ja kõik otsused, mida on tulnud langetada, on valitsuselt tulnud välja peksta. Inimeste, ühiskonna, huvirühmade nõudmisel, aga ka loomulikult see on see töö, mida parlamendis tuleb teha. Need tuleb nii raputada, et mingisugusedki otsused kätte saada. See on naljakas, et iseks selle kriisi keskel tuleb nii öelda pidada ka noh siis retoorilist või üleskutsuvat lahingut oma valitsusega, et ta oma rahvast kaitseks kriisi olukorras. Ja ma olen ka öelnud, kui ma sain kokku ka korteriühistute foorumil käisin sügisel. Ma ütlesin, et
on aeg käes teha uus rahvarinne. Võtta kokku pensionärid, võtta kokku korteriomanikud, majaomanikud ja nõuda, mis puhutab energiakriisi, on tegelikult valitsused samme. Et siin ei saa praegu kõrvale jääda selles lahingus, sest valitsuse käekirja on olnud teha nii vähe kui võimalik. Ja miks see on? See ei olegi isegi ideoloogiline küsimus, aga kardetakse teha vigu ja võetakse kõige ohtlikum stsenaarium kriisi olukorras. Et kui teed vähe, siis tõenäoliselt teed ka vähe vigu. Headel aegadel see võib ollagi produktiivne, ütleme, turunduslikus mõttes lahendus. Aga loomulikult me kujutame ette, et noh, kriisi ajal, kõige paremini ilustreeriks sõjaline kriis, kui ja siis ütled, ära tee midagi, et siis ei tee ka valesid asju, no see lõpeb, siis on juba vaedlase tankid sul pealinnas. No ja, no lähemegi siit julgeoleku kriisi juurde. Mis siis saab nüüd sellest migratsioonist, sellepärast, et mul tundub niimoodi, et Euroopa Liidu tasemel on see Poola situatsioon nagu jäänud juba kõrvale, sellepärast, et eile näitas Euronewsis, näitas seda, et kuidas Frontexi jälgimislennuk lendab Kalee väina kohal, et kas seal mõni paat läheb Inglismaa poole või ei lähe. See kriis on endiselt püsiv ja me peame seda arvestama, et siin ei ole kahtluski selles, et ka see Valgevene nii-öelda piirirünnakud, migrandirünnakud siis Läti, Leedu, Poola suunal, need on loomulikult orkestreeritud Venemaalt. Selles ei ole kahtlust ja nad on üks supp ja kompleks kõrvuti siis Ukraina suhtes teostatava nii-öelda Venema peal, no, enne kõike praegu veel diplomaatiliste vahenditega pealetungi operatsiooniga. Ja mis on nüüd väga oluline on see, mida ma kirjutasin ka peaministrile juba suvel, on see, et Läti ja Leedu, või Leedu ja Poola kiirelt muutsid ära oma seadusi. Milles on praegu olukord? Oletame, et meil tuleb näiteks 500 migranti üle piiri. Me püüame neid piiril, nagu me oleme neid filmilinte läinud, selleks ole Poolast ja Leedust, neid püütakse tagasi hoida, aga kui nad füüsiliselt tagasi hoida, kui nad piiri joont ei ületa, siis on asi selge, et surutakse tagasi seal, kes seal kasutab veekahureid ja kes seal kasutab mingid muid võtteid. Aga see, kui nüüd ütleme, nad siiski suudavad tulla kas või 10 meetrit Eesti territooriumile, siis praegu meie kehtiv õigus on selline ja politseile antud juhis, et siis tuleb nad võtta vastu, käsitleda need kui pagulasi, viia ilusti pagulaskeskusse, paluda avaldused, need hakkakse menetlema poola aastat aasta ja neil on õigus kaevata. Ja see loomulikult on absurdne olukord sellises kriisis. Ja mida on teinud Poola ja Leedu, nad on võtnud vastu selge seaduse loogika, et kui nad tulevad ka riigi territooriumile sisse, olgu siis 10 meetrit või piiri vööndisse, siis on õigus nad ikkagi tagasi suuda sinna, kus nad tulevad ja mis või tagasi saata, mis on elementaarne loogika sellises kriisis. Meie valitsus seda seaduse muudatust ei ole algatanud, ma olen ja rääkinud sest siseministriga, siseminister ütles, et ärge muretsege, tegite selle ettepaneku, me vastame teile detsembris. No nüüd on jõudnud. No jah. Aga mul tundub ikkagi, et see tähelepanu on nagu sellest Poola situatsioonist ja üldse idapiiri situatsioonist on kaldunud juba nagu mujale. Eile oli intervjuu seal meie televisioonis kellegi ametnikuga Eurokomissionist, kes rääkis, et me peame siin nõu, korjasime ära mobiiltelefonid, sulgesime uksed, et arutada, et mis sanktsioonid siis võiksid Venemaale tulla, kui Venemaa no, ründab nüüd Ukrainat sõjaliselt. Ma mõtlesin ise, kui see lõpetas, see intervjuu lõpetas, siis ma mõtlesin juba, et mis te siin nagu räägite, et venelased ei tea, ma arvan, et venelased said sellest teada juba siis peale seda, kui see intervjuu lõppes. Jah, et tega küsimus on ju selles, et praegu on lääne riigid, eesotsas ühendriikidega minu hinnangul võrdlem Venemaa väga selgele agressiivsele pealetungile on võrdlemisi mannetud keitud. Ma ei hakka seda üldse salgama. Et olukorras, kui Lavrov ees, siis Putin järel ja panid nõuda kehtestada ja see on meie jaoks eluline julgeoleku kriis on tekinud sellega seoses. Kui nad sisuliselt ütlevad mida, nad ütlevad, aga teeme uue MRP. Jagame tegelikult Euroopa mõjusfäärideks. See tähendab seda, et need mõjusfäärid, kuhu NATO ei tohi laieneda ja mis jääb Venema mõjusfääri alla
ja lääneriigid peavad andma siduvad julgeoleku tagamiseks, mida see iganes tähendab. Ja loomulikult see olukord on äärmiselt tõsine ja me ei tohi seda unustada ära, et praegu noh, president Bideni Euroopa liidrite käsitus on kuidagi selline, et sanktsioonid ähvarduseks, kui Venemaa tungib peale nii-öelda, alustab siis, nagu on ka lehtedes avaldatud, need võimalike kaarte, et mis väidetavalt on Venemaa siis sõjaplaanid, et tungida siis, võtta üle territoorium siis Dnepri ja Ida kaldala, mis siis noh, siis olnud juba jagaks Kiievi pooleks. Et loomulikult täna on olukord selline, et sõda on kogu aeg käinud 7 aastat ja üle 13 000 on inimese elu andnud ja suured sõjaväed on vastakuti olnud ju aastate jooksul. Et eriti hämmastav on see, et nüüd kasutatakse ära Nord Stream 2. Et president Trump kogu oma tegevuse rakendas selleks omal ajal, et Nord Stream 2 blokeerida, sanktsioneerida. Ja nüüd tegelikult Ameerika poliitika on pöördunud hoopis selliseks, et kui te nüüd veel edasi ei liigu Venemaa Ukraina sõjas, et siis me lubame teil Nord Stream 2 lõpuni aitada. Kuidagi asja on tagurpidi pööratud. Ja Venemaa on psühholoogiliselt saanud võidu, temaga suheldakse, temaga aetakse asju, tema esitab oma nõudmisi, neid arutatakse läbi. Ja, Biden oli nõus kokku võtma NATO suuremate liikmesriikidega istuma Putini murede leevendamiseks laua taga. Et see asi kisub rappa, kuidagi ei näe hea välja ja tõenäoliselt ei ole ka. Minul tundub niimoodi, et lääne diplomaadid arvavad, et president Putin mõtleb ja tegutseb loogika põhjal. Aga ma ütleksin, et lühiperspektiivis kindlasti on seal nii palju emotsiooni, et me ei või seda päris täpselt teada, et millal või kus või kas või, aga ja, seda ei saa loogikaga, ei saa seda põhjendada. No see ongi, muudab asja keeruliseks, et Putini tegevuse prognoositavus, kuigi tema üldvektor, agressiivne ja nii-öelda võimu laiendamine ja Venemaa maailmariigina tugevamalt enne kõike relvade ja loodusressursside jõud välja mängimine on aru saada, aga siis tema sammud on ette määramatud ja noh, demokraatlikus riigis on see loogika on palju läbipaistvam inertsem, tuleb arutelud, väga pikad poleemikad, aga seal on tõesti Venemaal on ühes toas võetakse otsuseid vastu ja neid võidakse otsustada reaalajas. See muudab tegelikult ka meie nii-öelda sõjalise julgeoleku väga keeruliseks, et see ettehoiatus aeg, millal kui näiteks antakse ka lääne suunal löök, siis see võib olla tõesti, noh, see käsuliin, kui hakkab jooksma otsusest on väga-väga lühikes aja jooksul ja see Putini ette aimamatus on paraku sundinud läänd kogu aeg tema sammude järel lohisema. Ja see tõttu ma arvan, oli selles mõttes oli hea paar parajaid koos Trumpiga, kuna Trump oli ka ettemääramatu. Ja siis oli Putini ettemääramatus versus Trumpi ettemääramatus, oli tal kahtlematu ka Putini jaoks nii-öelda kuklakratsimise kohta, aga mida nüüd Trump võib teha, et omakorda oma vastuskäikudena. Et me peame ikkagi praeguses olukorras kutsuma lääneriike üles ise olema aktiivsed ja initsiatiivi enda kätte kaotatud, initsiatiivi uuesti enda kätte tagasi võtma. Aga ma ei saa aru ka, et mis pärast siis meie valitsus lõpetas selle lõiketraadi paigaldamisega idapiiril. See on minu jaoks ka arusaamatu. Et miks just see, et nii palju ja miks mitte rohkem ja miks mitte jätkata? Et valitsus on tegelikult on idapiiril kaetud lõiketraadiga, noh selle ajutise lõiketraadiga, on kaetud mõnekümne kilomeetrine jupp. Kokku nii-öelda maisma piiriala on meil 130 kilomeetrit. Ja loomulikult tuleks see maksimaalselt katta lõikede traadiga, kus see tehniliselt võimalik on, ütleme, kui mingisugune soos, siis seda võimalik ilmselgelt ei ole. Aga ja samamoodi tuleks see plaan peaks olema ikkagi ka meie statsionaarne idapiiri tõkked ehitada välja ikkagi täies mahus. Praegune plaan näeb ette seda teha üksnes osaliselt ja no, see ilmselgelt ei kõla ratsionaalselt. Et valitsuse kogu käsitus on olnud ja nad on siia maani seisukohal, et meile ei ole ohtu. Et ka see lõiketraat paigaldati õppuse käigus, aga ohtu ei ole. Ja ma olen öelnud, et kuidas teil, et
kui me rääkisime just nimelt Putini ettemääramatusest. Ega siis see, need aktsioonid hakkavad ka loetud tundidega, ega siis kas siis poolakad teadsid seda ohtu, et nad, kui hakkas tulema või leedukad, et tohutud pikalt aega enne, nad oleksid samme astunud, ega nad siis rumalamad ei ole kui meie. Et ettemääramatud olukorrad ongi sellised, mis kerkivad esile reaalajas ja igagi arukas valitsus püüab ju ennetavalt astuda samme. Miks see on mõistlik? Ennetav samm on tegelikult ka ju võimalik ohtu minimeerib. Et see, kui vastane mõtleb, et ta tegelikult selle operatsiooni teeb, aga kui teiselt poolt on mingid samme juba astutud, siis ta ehk valib mingisuguse muu tee või muu vastas. Aitäh, Urmas Reinsalu! Ma arvan, et vist on õpetlik, kui me saadame meie video kohta väikese lingi ka otsustajatele, kes saaks siis ka täiendavat informatsiooni selle kohta, mida nii Riigikogu liikmed kui ka meie pensionärid mõtlevad. Aitäh! Aitäh kutsumat, ilusat aasta lõppu kõigile ja aitäh haumärgi eest! Aitäh!